Había una vez una hermosa isla de aguas cristalinas llamada Puerto Rico. En esa isla se encuentra un bosque lleno de árboles de hojas verdes brillantes que sirven como el pulmón del Caribe. Allí existen muchos animales nativos que viven solamente en esa isla de bellos paisajes. El coquí es una rana muy especial que canta en la noche. Su canto es tan alegre y melodioso que todos los animales del bosque se preparan para escucharlo. Y así quedar dormidos cada noche y al amanecer poder comenzar un hermoso día. Y ese mismo día ocurrió algo muy interesante. Buenos días, señora Cotorra. ¿Cómo te encuentras hoy? Muy bien, señor Coquí. ¿Y tú cómo estás hoy? Me siento muy triste. El bosque está cambiando, señora Cotorra. Muchos de nuestros amigos ya no se encuentran con nosotros. Ya el bosque no es como antes, que estaba lleno de hermosas flores y muchos animales. Ahora solo encontramos tierra seca y basura por todos lados. Lo sé, hace mucho tiempo que lo estoy notando. ¿Pero a qué se debe esto, señora Cotorra? Bueno, nuestro clima está cambiando constantemente a causa de las personas que no están cuidando a nuestra isla. El coquí se quedó muy pensativo y dijo: ¿Y qué solución hay para que nuestra isla vuelva a ser como antes? Debemos pensar en cómo podemos ayudar a nuestro bosque y a nuestros amigos. Este es nuestro hogar. Al caer la noche, el señor Coquí cantó con tonos tristes. Solo pensaba en cómo podía ayudar al bosque en el que vivía. ¿Cómo puedo decirles a las personas que cuiden nuestro bosque? Es tan importante decirles. A la mañana siguiente, el coquí buscó por todo el bosque a la señora Cotorra, que estaba en la rama de árbol de flamboyán, y le gritó: ¡Señora Cotorra! ¡Señora Cotorra! Entonces, la señora Cotorra voló hacia él y le preguntó: Señor Coquí, ¿qué le pasa? Ya tengo la solución a nuestro problema. ¿Y cuál es? Si hablamos con los demás animales, ellos nos pueden ayudar a dibujar carteles para que los visitantes vean cómo podemos cuidar a nuestro bosque y así mantener nuestro ambiente limpio y hermoso. La señora Cotorra se quedó pensando y dijo con gran emoción: ¡Muy buena idea, señor Coquí! Vamos a hablar con los demás animales del bosque para que nos ayuden a realizar los carteles. Y así, la señora Cotorra y el señor Coquí hablaron con los animales del bosque. Todos comenzaron a crear carteles. Las mariposas ayudaron a plantar más semillas. Las abejas cuidaban de las flores. Los lagartijos botaban la basura al zafacón, mientras los animales más pequeños ayudaban a la señora Cotorra y al señor Coquí a colocar carteles por todo el bosque para que las personas aprendan a cuidar la flora y la fauna de nuestra hermosa isla. Con el tiempo, el bosque se volvió más hermoso y colorido, y regresaron todos aquellos animales que se habían ido. La señora Cotorra y el señor Coquí vieron todo lo que habían logrado con esfuerzo y cooperación de los demás. ¡Mira, señora Cotorra, mira! ¡Qué lindo se ve todo ahora! No lo hubiera podido lograr sin tu ayuda. Gracias a ti, señor Coquí, por preocuparte por nuestro hogar. Hay que mantener limpio nuestro bosque para poder vivir con mucha alegría. Los animales vivieron felices, sabiendo que habían recuperado la belleza de su hogar. La señora Cotorra le enseñaba a los más pequeños la importancia de cuidar el bosque y nuestra isla. Ahora, el señor Coquí cantaba con mucha alegría todas las noches su hermosa melodía, llenando los corazones de gozo. Y colorín colorado, este cuento se ha acabado. Hasta la próxima.